Quando era picina, picina, mio papà mi portava a girar, mi diceva: "Nineta, vien granda", mi diceva: "Nineta, vien granda". Quando era picina, picina, mio papà mi portava a girar, mi diceva: "Nineta, vien granda, che ti voglio maridar". Bionda, bela bionda, oh biondinela d'amor. Bionda, bela bionda, oh biondinela d'amor. Grandicella io sono venuta, alla età dei 16 anni, tengo un figlio che chiama già mamma, tengo un figlio che chiama già mamma. Grandicella io sono venuta, alla età dei 16 anni, tengo un figlio che chiama già mamma, il papà non so chi l'è. Bionda, bela bionda, oh biondinela d'amor. Bionda, bela bionda, oh biondinela d'amor. Il papà l'è ndà soldato, di sposarmi no voglio saper. Lui diceva che mi ha lasciato, lui diceva che mi ha lasciato. Il papà l'è ndà soldato, di sposarmi no voglio saper. Lui diceva che mi ha lasciato, che faceva l'amore con me. Bionda, bela bionda, oh biondinela d'amor. Bionda, bela bionda, oh biondinela d'amor. Giuliano, femo Quatro cavai che trotano. Te te ricordi ancora? Tanto tempo che no la sonemo mia più. A casa podè balar anca, no gh'è mia problema gnanca un. Sì, separè le mese, le sedie. Quatro cavai che trotano soto la timonela. Voltu venir, mia bela, voltu venir, mia bela? Quatro cavai che trotano soto la timonela. Voltu venir, mia bela, in su la riva del mar? Che bela note che fa, in barcheta si va a far l'amore con te. Che bela note che fa, in barcheta si va a far l'amore con te. Giuliano! In riva al mar si pescano, si pescano le sardelle, sono lucenti e belle, sono lucenti e belle. In riva al mar si pescano, si pescano le sardelle, sono lucenti e belle come i tui occhi per me. Che bella notte che fa, in barchetta si va a far l'amore con te. Che bella notte che fa, in barchetta si va a far l'amore con te. Vegno alla tua finestra, bruna, mia bella bruna, che al chiaro della luna, che al chiaro della luna, vegno alla tua finestra, bruna, oh mia bella bruna, che al chiaro della luna andremo a fare l'amor. Che bella notte che fa, in barchetta si va a far l'amore con te. Che bella notte che fa, in barchetta si va a far l'amore con te. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adylnet Telecom é daqui. A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Bufon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Bufon, então tá bom. Bufon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. O Edgar Maróstica que você já conhece de uma forma que você nunca viu. Criamos o nosso site para que você possa acompanhar a cultura taliana de onde estiver. Nosso site é responsivo, assim você acessa quando, onde e como quiser. Humor, cultura e informações em poucos cliques. Faça parte, de forma simples e rápida. Você colabora com essa história. Acesse edgarmarostica.com.br e aproveite! Eco! Bonasera! Bonasera a tuti quanti, noantri semo drio rivar col nostro filò talian. Me ciamo Edgar Locatelli Marostica, semo de la 11, de Serafina Corrêa, Serra Gaúcha, Rio Grande do Sul. Eco, noantri che gavemo qua la capital nasional del talian. Talian, lengua de la imigrasion, lengua dei nostri veci, dei nostri antenati, dei primi descendenti, cada un col so dialeto, ma deso xe talian lengua reconosesta, inventariada pal Ministerio da Cultura, pa l'IPHAN. Desde là de 2014, pensa che orgoglio par noantri, mia vero? Lengua de referensia cultural brasiliana. E ancoi, noantri semo qua. Gavemo i ragazzi dai monti stasera. Oh, che alegresa, vero? Cantaremo, beveremo, schersemo, ridemo, se a pasemo. Cosita proprio, eh. Coi ragazzi dai monti, special giorno dei pupà. Apoio Bel Mondo Material de Construção, che xe na impresa de Guaporé e de Serafina che atende tuta la region. Origine dai cognomi Olmi e Vincenzi. Cantemo e tuto quanto vegnarà fora stasera. Sarà un momento alegro. Scompartì, pasè avanti, ghe sarà regali. Sì, qua de na s-cianta vien rento i tusi insieme qua e vien parlar de regali. Ouve só, um filho, depois de muitos anos, ao encontrar-se com seu pai, lhes disse: "Pai, por que eu sou tão pobre?" O pai respondeu: "Você precisa aprender a dar, porque não existe nenhum homem que não tenha nada para oferecer e que seja tão pobre assim." Então o filho disse: "Como dar se eu não tenho nada? Praticamente nada, pai." O pai respondeu: "Você tem algumas coisas, como o rosto, que pode dar um sorriso, a boca, que pode elogiar ou confortar os outros. Você tem o coração, que pode se abrir aos outros, os olhos, que pode olhar os outros com um olhar de bondade, o corpo, os braços, as mãos, pode ser usado para ajudar os outros, um assento que pode ser cedido a outros necessitados. Você tem a família. Isso mesmo, você tem a família que pode ter um coração tolerante. Então, na verdade, não somos pobres em tudo. A pobreza de espírito, que é a pobreza real." Che spetacolo, ah? Che bee parole, fantastico! Cosita sì, noantri gavemo tuto e a colpi se lamentemo anca masa. Ghe xe quei che ga el pupà, ghe xe quei che lo ga perso, ma quei che lo ga perso come mi sicuramente vien in mente i bonisimi momenti. E alora bisogna pensar de tornar indrio e pensarse, se mi go i fioi, de pasar boni momenti agradabile e proveitar el tempo che se ga co a fameia, coi fioi, coi amici, inte el lavoro. No importa ndove che te si, l'importante è darghe valor a quel momento, come se questo giorno fusse l'ultimo giorno dea nostra vita. In nome de Adilnet, provedor de acesso à internet com tecnologia fibra ótica, struconasso a Junior, a Beto e a tuti quanti i pupà de la Adilnet. La Mig Plus, rason par tute quante le bestie bele e sane. Un saluto a Flauria, a Tadeo e tuti i pupà de la Mig Plus. La Basso Pancote, sì, la Basso Pancote che ga el mejo stival che ga pestà inte el Brasil, el Baspan. Un saluto a Oneide, a Jair e tuti i pupà de la Baspan, de la Basso Pancote. Polivalente, o supermercado que tem o conceito de ser o mercado da família de Santa Rosa. Un struconaso a Bibiano Deitos, che l'è pupà, a so pupà e a tuti i pupà che laora inte el supermercado Valente, eco, supermercado Polivalente, e anca al mercado qua a Serafina Corrêa, che l'è el mercado Vitória, proprio cusita. Vodka Raiska, la vodka che fa le mejo caipirinhe pal mejo pupà. Eco, saluto a fameja Fante, a Renato Sandi e a tuti i pupà che laora là inte a Fante Indústria de Bebida de Flores da Cunha. Gavemo anca un struconaso a Camilo dele loje Paludo, anca a Estevan, la Miriam, a Everton. Todo mês de agosto, produtos com até 60% de desconto. Aproveite! Paludo, sua moda, Paludo é seu estilo. Seja cliente você também da Paludo. Saluto a Camilo, che l'è pupà anca lu, e a tuti i pupà dele done, tuti che laora inte le loje Paludo. Gavemo Roselio, Jair, Lauro e Loreno, che i xe Buffon, e a tuti i pupà, no so lori come quei che laora inte la rede Buffon, proprio cusita, Postos Buffon. Un struconaso a tuti lori là, 30 ani ormai, Maria Santissima. Semo drio vegner veci, ah, Roselio. A Pian Alimentos, rason par can, gati e pisi. Anca un saluto a Toni, a Paolo, a Piero, Jair e Carlo e a tuti i pupà che direta o indiretamente laora con la Pian Alimentos. La Bravecto, trata, previne e controla puldi, carapati par de pi de 90 giorni del to cagneto, te cati te le cliniche, pet shop e agropecuarie. Modelo Penei, a fameja Cecon e a tuti che laora inte le due loje, che xe Bento Gonçalves e Farroupilha, è proprio cusì, a tuti i pupà, a Cecon e a tuti i so colaboradori che xe pupà. Va ben? Modelo Penei, Bridgestone, Firestone, fora de strada, agricole, penei sportivi, penei importai, penei nasionai, qualche bitola. Proprio cusì. Mi voi ciamar dentro i tusi che i è drio pareciar da magnar stasera. Vegnì, vegnì, vegnì rento, tusi. Eco, cusita sì. E ghe xe la indovinela, senti i pignate che s-cioca là rento, par amor de Dio. Bonasera, bonasera, come va? Bonasera, Marinho. Tuti quei che xe casa. Bonasera, bonasera. Marinho. Ti te si pupà? Sì. Due fioi? Due fioi. Ti te si pupà tre fioi? Tre volte, Marinho sì. Quasi nono, vero? Quasi nono. Anca mi? Manca solo. Ancora ti, no? No, ancora, eh. Alora. Proprio, se in demora, vuol dire che entremo pal can. Ah, amigo, idea, no, con voi o sensa voi. È un onore, è un grande onore eser nono, eh. Amigo mio, bio la grasia de cognoser gnanca un nono. Gnanca un nono. Gnanca un nono. Cognosesto solo un. E mi tuti quatro me noni. Guarda che belesa, eh. Mi go pensà sti dì qua, che mi al sabo a mesdì mi ghe fava la barba di due noni, sentai là fora. Ah, sì? E me nono, par parte de me pare, el gavea na barbeta facile de farla, ma par parte de me mama, me nono, era dura. E lu se lamentava, ai, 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 el disea, "Varda ti, gilete vecie che taia poco, no?" 25, 30 barbe se taia co na gilete. Co na gilete, sì. Varda, voea ciapar un con el faldin, eh. E quando che no doperea ca gilete là, pa pelar el porco? Sì, anca, sì, oh, ma varda ti, se no. E se usea gilete indove? Te sè che mi me ricordo mia. Sì, no, ma ti te si masa giovane. Alvaro se pensa. Alvaro, se gusava, se usava la gilete indove? Ara qua el segnal, ara. Tel coio, tel... No, la gilete se usava ela, se la usea tel bicer de fiero. Ah, sì. Tel bicer, eh. Mai visto? Mai sentìo dir? Ciapea la gilete e pasava rento tel bicer cusita, a se usava. E che Alvaro... Pensa quanto sparagnar usar le gilete. Alvaro Manzoni, le dove, no? Sì, va, va, andemo, eh. Giuliano, el vol farse de giovane, t'ò visto, eh. Ma te ghè fato vegner in mente o no? Sì, sì, adeso sì, adeso sì. Ve gavìo pensà valtri casa de usar afià a gilete nun copo de vidro? Ma mi me ricordo, pensa sora ben. Ma rosa che mi me par de vedere ancora incoi el pupà là che se taia la barba de l'altri avion. No, no. Na feta. Na feta de arecia, de arecia. E do sangue. E alora scolta, parlar in taiar a barba. Alvaro, scolta. E alora ghe gera un cristian che taia a barba e el tremea. Sì. Parché, che gavea Parkinson? No. No. Ah, no. Parché lu se no el bevea, el tremea. Ah. E se el bevea, alora el ghe vedea mia, el era ciuco. Alora lu, era pedo, lu strasinea. E alora cada poco che el taia la barba, sì, lu taia via un. Un toco de coro. E gavea tipo un saseto, una pedra umida, come se ciama? Ah, sì, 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 che sbrusa! Che alora se ferma el sangue. Sì. E alora el taiea un, el taiea n'altro, andea là che pasea quel mestier. E alora là de na s-cianta ghe gera un cristian che l'era de fora, e el ga visto tuto quel bacan lì, el ga dito: "Vuto veder." E l'era drio spetar pa taiarse a barba. Pa spetar ta fila. Quando che el se senta do là, ciò, che l'altro, cada poco andea rento, el tornea fora de un posto là, ma andea bever, no? Ma claro, firmare el pulso. Sì, ciò, e el bevea, l'era là pa e 5 do mesdì el sabo, sì, el barbero. L'era pronto. L'era pronto. Toca firmare el pulso. Che l'altro se senta là, lu s-ciuma, s-ciuma su pal naso, su pa i oci, sì, s-ciuma par tuto, ciò. Un sbrusor pa i oci. Co la navaia, no? Sì. E ciapea soto in sima, porca madona, quela... Via un toco de coro. Ai, che l'altro, no, no, ma speta, pasa che quel mestier là se fea. Sì, pedra umida. Va de na s-cianta, vai, zip, sbilia, toc, na recia, taia via un tocheto de recia. Dea pa fare un codeghin col coro che ga cavà via. Sì, ciò. E quel che l'era sentà là, el gavea mia un braso, sol che un braso. Ah, sì. E alora ciò, là de na s-cianta, vai, ciucate, fupete un toco de naso. De naso. Oh, quando lo ga taià el naso, che el ga pasà el mestier, el ghe ga dito: "Scolta, ti sito me cliente a tempo?" Lu ga dito: "No, no, che el braso qua lo go perso te un acidente." Pensa che spaura, eh? Fato ben a mente adeso questa qua, no? Ma alora che gavemo el cardapio, ma stasera che gavemo... Alora ghe n'è che da magnar. Opa! Oh, quei de Montebelo, caro, sì, vol magnar bon, eh? Ghe femo un magnar che vedè che lori ga mai sentìo dir. Ah, bon. Lori i è mia delicati te quel che fì da magnar, ma farlo bon, mia vera? Femo pasta suta. Pasta suta, eco. Oh, là a Montebelo i sa gnanca cosa che xe pasta suta. No, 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 no. Mai magnà. E femo par acompagnar a pasta suta, a polastro a l'ultimo canto. No. Come polastro? No, no, no. Ma come ultimo canto? Se el nome l'è polastro al primo canto. No, ma questo qua l'è l'ultimo, parché l'è vecio. Ma vecio! Ma pensa, vecio! Metesto boier, l'era le 11 stamatina. Ma sentìa mi la sega lì dentro lì, pa segar i osi del polastro. Vede chi che magna. Eco, alora cusì, ben ciapai, pasta suta e polastro. Pasta suta e polastro. Sì, va ben. Sì. Ghemo na domanda, na indovinela. Come xe indovinela? O pai do padre. O pai do padre. É filho único do meu pai. É filho único do meu pai. O que eu sou do padre? O que eu sou do padre? L'è con valtri. Cusì. Scrivigné ga dito cosa? Scrivedo là, metido, o pai do padre é filho único do meu pai. O que eu sou do padre? L'è na indovinela. E n'altra cosa, chi scompartise ancoi la live concore a un premio. Opa. Volè saver qual xe? Bela sorpresa. Volè saver qual xe el premio? Stè là che qua un pochetin noaltri mostremo. Parlè. No adeso. Parlè. Stè là, parché ormai saria ora de na sonada, no? Ma i sonadori... Ah, i xe apunto? Caro da Dio. Sì, i xe apunto là. Eco. Manca solo el capel, va ben. Sì. Alora ghe xe indovinela par quei che scompartise, cusita? Quei che scompartise. Proprio, sì. Demo parlar solo ai pupà, gavemo de farghe un omenaio, vero? Sì. Ai pupà, tuto quanto. E gavemo na impresa che xe nostra patrocinadora, vien qua. Oh, ara quela lì. Bel mondo! Material de costrusion. Materiais de construção. No so se valtri gavì oservà che tuti i marti ghe xe qualcosa, no? Ghe xe na novità. Sì, marti che vien, se dà tuto giusto, demo parlar sora cachaça. Opa. Ma mi che asunto là. Ma dì la verità. Alora ndemo là de a fameia Tessaro. Mi che l'asunto là me interesa gnanca. Casa Corba, là a Nova Roma. Ma Rossi, mi che l'asunto là no me interesa gnanca tanto. Te interesa gnanca tanto? L'asunto no, ma cachaça magari. Poso ndar banda i sonadori? Sì, vai banda i sonadori che noaltri ndemo veder se el polastro, se el polastro a ultimo canto l'è mol. Ben, i lo ga metesto su pa cusinar, l'era e 4. Un gran fato. Qua co noantri, semo qua coi sonadori? Sì, semo qua. Bonasera. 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 Bonasera, come vala, Giuliano? Ben, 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 ben. Qua xe i Ragazzi dai Monti, osia parte del grupo Ragazzi dai Monti, va ben? La Mara, Alvaro e Giuliano, eh? Come stìo, valtri, ben? Mi vo ben, e ti? Quei che ga formà i Ragazzi dei Monti. Ah, sì, bisogna che parlemo un poco dela storia. Elo vera che Giuliano, quando ga scominsià con valtri, gavea cavei e negri? Marostica, speta che te digo una. Te sè parché son vegnìo con quel capel qua? Parché l'è fredo. No. Quando che gavemo tacà coi Ragazzi dei Monti, mi doperea capel, no doperea mia la boina. Ah, cusì. Sì, la baretina quela. E quando che gavemo guadagnà el primo premio dei festival l'è stato qua, Serafina Corrêa. Giusto. Ah. E alora l'è un omagio a ti e tuto a quei de Serafina. Serafina. Questo el vestìa anca lê de quela epoca là. Quela epoca là. Ma sento mi na spusa de meter sto via. De romatico. Te sè, Marostica. De romatico proprio. Marostica, sì, te sè, ma lo go slargà anca. Ah, sì, un pochetin. Sì, un pochetin, sì, eco, un pochetin, sì. Oh, ben, ben. Ma ti te stè ben, ti? Ma mi sto sempre ben. Ma vara, gente, vui dir na cosa, za che semo qua, a Serafina, de la casa de Marostica, bela casa, bel posto che te ghe, mi son restà cusì entusiasmà per quanto che te comandi qua. Parché alora? Parché se era drio rivar e el ga dito: "Vien qua de la me rua." Sì, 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 giusto. Ciapa la me strada, eh. Catè che l'è poc. E quando semo... Marostica l'è paron de una rua qua. E quando semo rivai, che gavea fin i sinalizadori, tipo aeroporto. Foghetorio, tipo aeroporto. Spumante, vin, no, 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 ma no i beve gnente. Fadiga de creder. Ma l'è vera parché semo qua e che gavemo visto. Eco alora. Va ben, che gusto, che alegresa, in nome dela nostra amicisia, in nome de chi che sè valtri, 30 ani, Alvaro, 30 ani, caro. L'alegresa. Par che sia stà ieri, vero? L'alegresa l'è tuta tua. Eco, tuta mia, è un piaser proprio. No che semo veci, 30 ani, ma l'è 30 ani. Ringrasiar a quei che xe casa, drio vederme noantri, drio scompartir, drio pasar avanti. E alora 30 ani, Marostica, mi e la Mara che gavemo fondà insieme con Elio, Ivani e Danilo. E in seguida, l'ano seguinte, Giuliano l'è entrà con noantri. Ero vero che el gavea 16 ani? 16 ani. El tremea come na foia. La prima volta l'era na... Ah, sì, ah, ma fa parte. Ah, ma noantri anca. Sì, sì, sì. Va ben. Alora, Alvaro, dopo contemo un per de frotole insieme, dopo schersemo, parlemo dei pupà. Gavemo 2 ore par pasarsela insieme, va ben? Sì, sì. Due sol? Due sol. Ma Ragazzi dei Monti, no ocore mia parlar tanto, vero? Che tuti conose, tuti sa. Ti no te fè idea de quanta gente me ga scrivesto: "Mandeghe un saluto a Alvaro, mandeghe un saluto che me piase." Alora gavè amicisie fin Alvorada, che gavì sonà quante volte là? Oh, tante. Sì, vero? Tante volte. La storia la se scrive ela sola, mia. Sì, vero? L'è sol far polito che la storia la se scrive ela sola. Eco, quel che te pianti dopo te ve catando su. Eco, eco. Va ben. Quela che se drio far qua adeso l'è un laoro de tanti ani, mia vera? Proprio. O l'è de ieri, no? L'è de tanti. No, l'è ani, vero. E noantri semo drio ndar ben, grasie a Dio, beh, che visto lì che ghe n'è na mucia de gente drio asistirme, ma sorte anca de quei che vien sonar. Dopo te disi chi che è drio asister là. Sì, dopo parlemo de cità. Le cità, sì, sì, parché se, scuseme, ma se parlemo i nomi, no. Anca a Montebello, quindi, chi è drio ascoltar. De ndove? Asister. A Montebello. Sicuramente. Montebello xe na cità, a unica cità che ghe n'è qua ta Serra Gaúcha che le paraboliche e xe voltà in do e no in su. Demo sonar. Parché? Parché? Parché su, no gh'è pi alto de valtri, no gh'è nisun. Ah, l'è alto del bon. L'è stà Marinho che ga dito. Tipo Monte Grappa. Marinho ga dito che quando i xe rivai là, ga dito: "Ma signor, vardè paraboliche voltà in do, ciò." E el satelite l'era pi in do che el Montebello. Ah, Marinho che ga dito, eh. Demo sonar chi deso? Noantri sonemo quela che gavemo sonà prima, l'era omagio anca di popà. Mi popà, Te vegni granda, te ghè capìo quando era Quando era picina. Picina, me papà me portava a girar. Adeso femo la Reginella Campagnola. Opa! È una classica del folklore italiano. Maria santa, xe belisima. E noantri gavemo selesionà le musiche, Marostica, quele folcloriche, la maioria, parché qua l'è un ambiente par quel. Giusto. E anca parché te si bel co quel mestier. Ma mi son sempre bel. Sì, mi son. Vai là. Vai, Giuliano, vai. Avanti, vai. A casa. Su le man cosita, dai. Podè balar anca. A l'alba quando spunta el sole, la ne l'Abruzzo tuto do, le prosperose campagnole, dicendo no le va l'infior. O campagnola bella, tu sei la reginella, negli occhi tuoi c'è il sole, c'è il colore delle viole, delle valli tutte in fior. Si canti la tua voce è un'armonia di pace che si diffonde e dice: se vuoi vivere felice, devi vivere quassù. La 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 la. Hey! La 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 la. Oh Campagnola bella, tu sei la reginella, negli occhi tuoi c'è il sole, c'è il colore delle viole delle valli tutte in fior. Sì canti, la tua voce è un'armonia di pace che si diffonde e dice: se vuoi vivere felice, devi vivere quassù. Quand'è la festa del paesello, co la so sesta se ne va, troterellando l'asinello, la porta verso la città. Oh Campagnola bella, tu sei la reginella, negli occhi tuoi c'è il sole, c'è il colore delle viole delle valli tutte in fior. Sì canti, la tua voce è un'armonia di pace che si diffonde e dice: se vuoi vivere felice, devi vivere quassù. La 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 la. Hey! La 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 la. Hey! La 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 la. Eco! Che spetacolo, che maraveja! La la la, belisima. Marco Marsaro, bonasera. Bonasera, Marostica. Come vala? Ben? Bonasera a tuti quanti che xe drio sistemar, eh. Ciò, tanta gente stasera, eh? Stasera sì, varda ti, ragasi dei monti. Ma no, se no Alvaro, chi che lo tien adeso? Dio, l'era mia par dir gnente. No, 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 bon, adeso xe ndà. E anca parché ghe xe el sorteio d'un regalo de fundamento. L'è mia roja. Opa! Ciò, ma che bea gicheta, eh? Che gicheta xe quela lì? Xe un modelito, varda. Vai pi davanti, mostra. Xe quasi streta par ti, eh? Eh? Ma insoma, xe un caval, eh? Carrera. Varda qua. Buffon. Esatamente. Roselio me ga mandada ancora l'ano pasà. Par sortiarla adeso ancoi, giorno de pupà. Come che funsiona? E alora, bisogna scompartir. Indovinar. E comentar. E comentar. E che mi indovinela? Sì, e indovinar. Indovinar no. L'è saver. Saver. E scriver la risposta giusta. O quela che te cati che l'è giusta. Com'è che xe indovinela? Femo insieme? No, te pensi ti? No, l'è mia cusì. O pai do padre. O pai do padre. É filho único do meu pai. Do meu pai. O que eu sou do padre. O que eu sou do padre. Visto come mi no me penso, sì. Alvaro, semo drio far na musica ancoi. Tuto el dopo mesdì e ghemo mia finìo. Devo scriver na sonada. E com'è che l'è? Boi mestisi, Tordilho Negro. Saria del Tordilho Negro? Semo drio far Boi mestisi. Boi mestisi. Ma, bon, ma in italian, no, ma se ti vedisi, quasi come in fondo da colonia, cusì. Bon, Marco, alora. Ma alora tirela dopo, mi sporcala tanto, parché chi che... Cavela! No, ma se sporca, no è tirela zo, cavela! Cavela alora. Cavela zo. Come la cavo qua? Cava zo. Giusto. Ah, de ndove me vedi? Scolti ben. Bon, alora, i xe drio vederme de Casca, Guaporé, Pedras Grandes, Videira, São José do Ouro, Sananduva, Ibiraiaras, Constantina, Novo Barreiro, Seara, Imigrante, Primavera do Leste, Mato Grosso, Brotas, Gentil, Treviso, Lajeado, Boqueirão do Leão, Blumenau, Salto Veloso, São Paulo capital, Santa Bárbara do Sul, Nova Mutum, Canoas, Dois Lajeados, Treze de Maio, Espumoso, Nova Bassano, Pato Branco, Nova Hertz, Hertz? Nova Hertz. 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 Severiano de Almeida, Aratiba, Missal, Vista Alegre do Prata, Pedras Brancas, Sarandi, nel festival, Caxias do Sul, Juquitiba, Santa Teresa, Erechim, Encantado, Maravilha, Iraceminha, Palmito, Panambi, Nonoai, Marau, Tailândia, Montebello, xe de scolto. Opa! Chapecó e Nova Araçá. Chei posti lì, tuti vol che ndemo far un spetacolo là, na live là. Pensa quando finimo. Ah, finimo. Quando ndemo finir? Eh? Pra nunca mais. Pra nunca mais, mi go idea cusì. Lora ancoi femo sorteio de na gicheta. Varda che bela. Oh. E pensa che a scalda ben, eh. A scalda ben, proprio cusì. Ben, noaltri incoi ndemo parlar sora el pupà. Ah, sì, eh? Ti te comandi, sì, spetacolo. Eco. Lora ancoi l'è sora el pupà, è il giorno dei pupà. La importansa del pupà a casa, la importansa de l'esempio de un pupà. E a Bel Mondo Material de Construsion, che la xe inte la comunità da Serafina de Guaporé, che ga scominsià a Guaporé, e in tuta la region desde 1999. Seus sócios proprietários, muito antes disso, já trazem consigo a bagagem de mais de 20 anos de experiência no ramo, somando pelo menos 45 anos de trabalho no comércio de construção civil, comercializa a mais variada linha de materiais de construção. São pelo menos 7.500 itens disponíveis entre o bruto e o acabamento, sia l'alicerce, fin la ciave, fin el cuerto, tuto, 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 con le mejo marche de produti che ghe xe inte el mercà, o una granda diversità de marche par tuti i gusti e le condision, proprio cusita. L'acabamento principalmente. Bom, una grande varietà de itens a pronta entrega e transporte próprio. Quando o cliente procura a Bel Mondo é porque ele precisa resolver o seu problema e assim atendemos a demanda de nosso cliente ou de nossos clientes de maneira assertiva e técnica, sempre giusti, sempre pontuai, sempre come manda el figurino o el cliente. Luciano Vincenzi e Jandir Olmi. E volemo mensionar qua Piero in memoria, una grande persona que não podemos desmentegar-se. São os sócios proprietários da Bel Mondo. Atuamos em Guaporé, na Avenida Silvio Sanson, em Serafina, na Via Gênova, para todas as cidades vizinhas. Un saluto a Serginho anca, che fa parte, lu che vien sempre qua a giutarme, e che l'è vendedor, che el ghe giuta, e a tuti i so colaboradori e le so fameje de tuti, vero? Estamos também nas mídias sociais, Instagram, Facebook, WhatsApp. Bel Mondo Material de Construção, proprio cusita, va ben? Scolta, noantri, go idea che marti che vien, se tuto da giusto, faremo special sora la caciasa, parché ndemo a Nova Roma do Sul, saluto a Nico, a Favarino, a fameja Tessaro, ndemo te a Casa Corba, eco, che xe produti, espumante, vin e caciasa e diversi altri produti che lori fa là, destilati de altisima qualità, ndemo là a veder come che se fa la caciasa, el sistema de a caciasa Casa Corba, che xe bonisima che mai. Va ben? Ah, ghe n'è che? Ah, sì, ghe n'è un picolo video de na mama, che xe la dona Ana Romanzini e la Camila, un saluto a so omo de la Ana e so pupà de a Camila, che l'è el giorno dei pupà, e che la ga ricevesto un regaleto, no? Eco, cusita, de la Basso Pancote. Vedemo cosa che me conta, vai là. Bongiorno. Me mama xe Ana. Me fiola xe a Camila. Eu estou aqui para agradecer a Basso Pancote pelo meu presente e para convidar a todos para assistir o Filó Talian todas as terças-feiras à noite, às 19h30, com o Edgar Maróstica. Então, estão todos convidados. Un struconaso a tuti! Aê! A tuti quanti quei che xe drio asistirne noantri. Lora stasera ghe n'è na indovinela, par quei che scompartise ghe n'è un regalo, na gicheta da Postos Buffon. Buffon, e in special ora live sora el pupà. Sì. La importansa, la parola pupà, la fameja, come xe, come che xera. Sì, na volta, ancoi, la responsabilità de un pupà. E lora ancoi xe la live pa parlar sora questo. Proprio cusì. Gavè el to pare lì darente, ciamelo, se gavè el nono, la nona, conectarli anca lori, sì, vera? E el nono e a nona che i ga dificoltà co la parte tecnica, vero? Co la internetica, col mestieramento lì. Internetica. Giusto? Vai, sonade. I sonadori xe lì apunto là, Alvaro Ghetto che sonada apunto là, vai. Sì. Podemo fare quela che volemo noantri, sì, vera? Sì. Ma alora, noantri gavemo tante musiche de due Marostiche, te pol parlar alto anca. Va ben. Noantri gavemo sonade de musiche popolare, musiche folcloriche, e tuto el tipo de sonade che el vol, noantri sonemo. Ah, cantemo anca Atirei o pau no gato. Cosa? America? No, quela. Atirei o pau no gato. Atirei o pau no gato. Sì. Soldadinho, com'è che la dixe soldado quela? Soldadinho de chumbo. A Mãezinha do Céu anca cantemo. Cantemo anca. Femo una musica che l'è tanto bela, che l'è una musica popolare italiana. Giusto. La ga guadagnà el primo posto là a Sarandi con quel quarteto fantastico che ga cantà là. Là de Porto Alegre. L'italiano. Tuto Cotugno l'è el nome. Te dixea Toto ti. Te sera drio scoltarte che te parlei là italian. Tote, Toto te parlei ti. L'è tuto, tuto. Tito. Toto, dai Giuliana, vai. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. No se ga scoltà nesun che ndea cantar a casa. No, no. I ga dito che era 700 persone drio asister, no go scoltà gnanca un Ah, ma i è drio che canta, sì. Sono 700 e quanti? E 11. Gente. 11. Quanti? No, no, vien qua, vien qua. Alora, la statistica, la idea xe cusita, che se ghe n'è 700 telefonini intacai, che ghe sia in media de tre persone par casa. Madona! Sì. Sì, alora 3 volte 7, 21. Alora ghe xe intorno de 2000 persone drio asistir. Ma e valtri scominsiè a sonar e ve fermè. No, no, ma sera drio cantar, no go scoltà gnanca un drio cantarla. 2000 persone drio veder, valtri ve fermè. Noantri fermemo parché vorei no scoltar chi rispondei. Ah, che quei case i cantese, sì. Manco i visini tui qua, che xe un bordelamento, parché le case de son grande lì. Pian, vai, vai ancora, vedemo. Oh, vedemo deso. Ma voaltri tre lì. Ma... Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. No l'è mia deso par cantar, no l'è mia deso par cantar. L'è dopo. Quando se fermemo. Adianta splicar. Adianta, no adianta. Vai ancora. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. Sono italiano. Buongiorno Italia, le spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra e un canarino sotto la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppo America sui manifesti, con le canzoni, con l'amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, coi occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano, un italiano vero. Buongiorno Italia che non si spaventa e con la crema da barba alla menta, con un vestito gessato sul blu e la moviola la domenica in TV. Buongiorno Italia col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto, co na bandiera in tintoria e na 600 giù di carrozzeria. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno. lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiera, sono un'italiana, un'italiana vera. Giuliano, dai Giuliano, va Giuliano. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciateci cantare perché ne siamo fieri, siamo italiani, italiani veri. Para, pararara. Para, pararara. Para, pa, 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 pararara. Italiani veri. Para, pararara. Para, pararara. Para, pa, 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 pararara. Italiani veri. Eco! Bela, Marostica. T'ha visto? T'ha visto? Fantastico. Belissima questa qua, eh? Belíssima, belíssima. Bach Tri, o nome do grupo. Isto. Bach Tri. Isto, e o Lilo, o Lilo l'è de Serafina. È de Serafina, William Varela, de star a Porto Alegre. E lu el ga bel che... Era maestro lu, l'era el maestro. Sì, el ga bel che menà diversi aluni sui ntel The Voice. The Voice Kids. Che te ga visto? Giusto. E ghe era un anca candidato là che gavea cantà el The Voice. Proprio. Due, due. Due. L'un l'era insieme con lu e n'altro che gavea cantà prima. Proprio così. No è che se volemo farse mejo dei altri, ma la musica italiana l'è bela, ma... È belissima, belissima, sì. Belissima. Me piase gran tanto, l'è del core, credo, capiso? Sì, te le vene, l'è del core nostro e anca cumprimentar tuti quei che canta in talian o italian. È un omaio che femo a tuti quei cantadori de musica italiana. El to laoro, Marostica, l'è fantastico. Cantanti, cantador son mi. Sì. Ti te sè cantador, noaltri semo cantanti. No, ti te sè valtri sì cantanti, mi son cantador. Catador ti te sè. Roger l'è cantador, Marinho l'è cantador, Josiel, el nostro tecnico, cantador. Valtri sì cantanti, cantante l'è anca Marco Marsaro, che sona. Ah, va ben, va ben, alora. Scolta, Alvaro, se fuse contar na barzeleta. Poso contar una? Ma vea, diga! Oh, varda che si casa! Scolta, che gavemo pasà via i 800. Quando che rivà, 800 telefonini intacai. Quando son rivà qua, me ga dito, bisogna che te conti qualche frotola. E mi, dopo de la pandemia, e mi me sento zo. Tute. Sentete, sentete. Me go desmentegade tute. Alora sarà drio pensar cosita con mi. E pensa, pensa, pensa. E parlando coi me botoni qua, i me botoni no i parlea gnente, e mi volea, me go ricordà uno dei Pupacio. Pensea che te pensesi de tuti i botoni. Questa qua anca ti te la sè, go idea. Bon, vedemolo. Gh'era un pupà, no so mia dirtelo se l'era de Serafina, de Camargo, de ndove che l'era. Un pupà. Montebello, de ndove l'era? Montebello, no so. E el gavea tre fioi. Te sè quela? No, tre fiole. El gavea tre fioi, fioi. Fioi, fioi, fioi. Un più grando, un più vecio, eco, un mediano, cosita, sì, giusto, e un picinin. Ma se i è mia gemeli, giusto che l'è un più grando, un più picolo. Un più grando, ma un più ben vecio, un mediano e che l'altro picinin. Quel più vecio, el ga dito a so pupà: "Pupà, mi vui un auto, un Mercedes-Benz." Maria santa, che sento, no? Sì, no, ma so pare ga dito cosita: "No. Prima fenimo de pagare el trator." Sì. Ah, sì, ciò, sì che gavea un debito del trator. E dopo, ben, e dopo, Se resolve. Ah, ga restà mezo cusì. Tristoto. Mi che laoro qua a casa. Sì, el pi vecio. E che gavarìa anca dirito. Ma me pare el vol pagare el trator prima, va ben. Pasà via, e quel de in mezo, e riva so popà, el ga dito: "Popà, mi vui na moto." Ah, sì, ciò, na motoca. Na moto. Na motocicleta. No l'è, quele grande. Ara, el ga dito, te go dito anca a to fradel pi vecio. El me ga domandà un auto, na machina, i dixe. Prima fenimo de pagare el trator e dopo mi te dao la moto. Giustisimo. Bon, eco. Giustisimo. Capisi anca ti? Va ben, el ga capìo, ma mezo cusita. E de qua dopo de 2 ore riva el picinin. E el picinin el dixe: "Pupà, mi vui na bicicleta." Na bici. Na bici, na bici, dixe in italian. Sì, italian dixe bici. Vara, el ga dito, mi go dito de romai ai tui fradei più veci. Stufo de dirlo, de romai. Prima paghemo el trator. Eco. Che sia ciaro. Sia ciaro. Ah, el ga pianxesto, se xe picinin, sì, varda, volea tanto la bicicleta, parché? L'è ndato fora per la porta, cusì, ciò, el ga visto el gal montà de la galina. L'è ndato, ga dato na peada al gal, ga dito: "No, fora de qua, fin che el pupà el paga el trator, andemo tuti a pie." Che reste ben ciaro qua, no? Gheto capìo? Eco, è pronto. Gheto capìo el discorso? Sì. Sì. Tuti a pie. E adeso una ti. Anca ti, gal, ga dito, a pie. Gal. E alora ciò, ghe n'era un cristian. L'è ndato, sa chi fea el censo? Sì. I tol su el censo. Sì. Riva a casa de na fameja, ciò. E alora el vecio l'è rivà, el ga dito: "Questo qua", fa lì, sì, varda, "questo qua l'è me fiol pi vecio, questo qua", tuti fa cusì coi deo, no? "Questo qua l'è me fiol pi vecio, dopo gh'è questo, dopo gh'è questo, ca tosa là, ecetera. E questi qua, e tuti me fioi." E de picoli ghe n'elo qualchedun? "No, no", ga dito, "tuti mei." Ciò, te sè che na volta, Marostica, là in Italia, te sè che i batalioni era firmi, esigenti, rigorosi. Sì, ciò. I alpini, ciò. Te ghè quel capel de alpin, ti, no? Co la pena nera. Roger, ga. Soldà alpin. Bel, bel. Marinho ga sole, storia lì. Marinho ga sole pene. Marinho. E bisogna, el ga anca lu el capel de alpin, anca me omo ga, sì. Bisogna che i era rigidi, specialmente i comandanti. Sì. Bisogna che i soldadi i rispondea sempre serio, de la ora. Sì, sì. Ciò. Opa. E alora el comandante l'era drio pasar del batalion cusita. Tuti infilerai. Sì, ciò. Ben postai. E el coronel, el comandante, no so, sì, che co la bacheta in man, co la, come che i ciama in Fredo, l'era fredo. L'era fredo de can. E quela bacheta che, com'era che se ciama? Xe pa ordinar, sì, no? De ordinar, sì, sì. Eco, la bacheta. Alora, el riva del primo, e ga dito: "Vedemo adeso com'è che valtri." Se portè. Sì. 900 persone, Alvaro. 900 persone! È capace dir che l'è colpa tua, amara. Ah, sì, sì. Colpa no. Ringrasiami. Colpa no. Sì, alora. E l'è rivà darente, el ciapa cusì, el spisigon. Cracchete. Tuti nudi era. Ah, i era nudi. Infilirai nudi. Tuti nudi, infilerai. Dela neve, dela neve. Ah, che era la neve. Sì, sì. Sì. Mi no me rendo mia come era el nome del batalion. Ma lu el ga dato là, el ga dato na, el ga dito, Spisigon. È un spisigon. Sì. Quela no me vegnea mia in mente cosa. Te ghe parlà spisigon, no, sì. Ma mi so, go scoltà Ben, eco, scoltà solo lu. Vai, alora. Parché mi son del regimento alpino. Parché el ga dito: "Te galo fato mal?" "No, parché mi son del regimento alpino." Cramenti. Ma l'era tuto duro fredo, mi digo. Vanti, Riva avanti, col deo cusì, darente un ocio de n'altro. Cramenti. "Te galo fato mal?" "No", el ga dito. "Perché?" "Perché mi son del regimento alpino." Calma, dostola. Più avanti ancora, tuti nudi. E ciapa quela bacheta là, mete cusì de la pansa. "Te galo fato mal?" "No." "Perché?" "Mi son del regimento alpino." Sacramento. Ciò, riva là, quasi de l'ultimo, là, ga visto el mestier drito, là. De un là via, in fondo. Col fredo, lu là col, e ciapa la bacheta, tachete in sima. L'è mia stà tachete, l'è stà tau! E dixe: "Te galo fato mal?" Lu ga dito: "No." Ga dito: "Perché?" "Parché l'è de quel da drio." Ciò. Poareto quel da drio, ah! Imagina. Pa ndove che l'era, ciò. Che tamagni, ah! Sì, ciò, che grandeza. Femo n'antra sonada. Femo, speta che vedemo qua cosa che gavemo. Pa rivarte ai 1000 femo n'antra, che manca pochi. Manca poco pa rivarte ai 1000, se rivemo ai 1000 spachemo fora tuto qua in cantina. Oh, se ti rivi inte el 1000. Intervalo dopo da sonada. Se riva inte el 1000. Gh'è n'antra sonada. Cachê aumenta. Sì, sì. Femo na valseta. Se riva inte el 1000, cachê aumenta. Sì, aumenta. Cachê aumenta. Na valseta adeso, dopo ghemo intervalo. Gran Dio del cielo. Maria santa, se fose na rondinela. Varda, mi te digo na cosa, Marostica, mi no sento mia più i corai. Tomara che volte tuto al normale. Dio fese. Che i corai i podese cantare ancora chele musiche qua. Maria santa. Ma calma, Alvaro, Amara, Giuliano, calma, tuto torna a posto. Ma Gran Dio del cielo l'è una musica tanto bela. Sì, sì. Gran Dio del cielo. Tama, te canti ti o cantemo noantri? Ah, sì, scusa, valtri, sì. Se no core gnanca. Ma certo che te comandi ti qua. Che gnanca quela. Ma se no core gnanca ciamave, vero? Se cantea mi. Dai, Giuliano. Vai, Giuliano! Gran Dio del cielo, se fose una rondinela. Gran Dio del cielo, se fose una rondinela, vorei volare, vorei volare, vorei volare in bracio a la mia bela. Vorei volare, vorei volare, vorei volare in bracio a la mia bela. Prendi la secia e vateno a la fontana. Prendi la secia e vateno a la fontana. Là c'è il tuo amore, là c'è il tuo amore, là c'è il tuo amore che a la fontana speta. Là c'è il tuo amore, là c'è il tuo amore, là c'è il tuo amore che a la fontana speta. Prendi il fucile e buttalo giù per terra. Prendi il fucile e buttalo giù per terra. Vogliam la pace, vogliam la pace, vogliam la pace, mai più, mai più la guerra. Vogliam la pace, sol la pace, vogliam la pace, mai mai più, mai più la guera. Voliam la pace, voliam la pace, voliam la pace, mai più, mai più la guera. Eco! Che spetacolo, che maraveia! Un minutin ai nostri patrocinadori culturai, quei che dà forsa al nostro filò talian. Tornemo in seguita, vai là! A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Bufon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Bufon, então tá bom. Bufon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. A gente entende este amor. Un ringrasiamento special a valtri che si drio vederme stasera, vero? E mi voi mandarghe un saluto, Alvaro, scolta, a quei de Sarandi, che me ga piasesto gran tanto d'eser là, a Cesar Zeni, a Mauro Tolotti, so fiolo Emanuel Tolotti, anca so stato a casa de Milton Tolotti, che el fea i ani, che ga fato un surasco, lu el fa mosto de ua, fa vin, caciasa, graspa, na mucia de cose bone là, so stato a casa sua. Nei Casonato che me ga mandà na mucia de prodoti pa nantri magnar, che ghemo magnai ormai fora tuti. Gavemo mandà un saluto a Oscar Fornari, che l'è stà nostro patrocinador, che me ga dato un vin, te a tenda de Alceu Mazetti e so fameia. Eco, Alceu Mazetti, Marinho, el ga dito cusita che vanti chi salame, i se ruvine, chi resta, chi se straghe, chi se ruvine, bisogna scambiare el budel. Stranio, vero? Dopo parlemo mejo. Anca mandarghe un saluto a Gilson Barbosa, come che xe el nome da impresa? GS. A Gilson Barbosa, Vibe Produções. A Vibe Produções, e a Giuliano Oliveira, Giuliano un amico nostro de tanti e tanti ani, al prefeito Nilton De Bastiani, un struconaso, vero? Eco, e alora Bambini Municipal, che ga guadagnà l'è stà la Giulia Burafi del secondo Festival della Canzone Italiana. E el Bambini Estadual Henry Ramos, Adulto Municipal l'è stà la Isa Allievi e Adulto Estadual el grupo Bachetri, co la musica L'Italiano, un struconaso, complimenti a tuti quei, un belisimo festival. Maraveia, cosita sì. Ben, ma scoltì valtri che si casa, che si pupà. Gavemo pensà de omenaiar, ma ndemo omenaiar chi? Alora, ghemo pensà de far un omenaio special a due persone. Josiel, meti lì l'omenaio che ndemo farghe adeso a questo pupà. Vai lá. A gratidão que tenho pelo pai dos meus filhos, o Luciano, é maior do que qualquer palavra, é maior do que qualquer texto. Então é difícil expressar sentimentos em palavras, mas nós tentaremos. O Luciano é um pai brincalhão, um pai de riso fácil, um pai amoroso, dedicado e preocupado com o bem-estar da sua família. Procura estar sempre presente na vida dos seus filhos, do Lourenço e do Victor, orientando-os, aconselhando-os, para que possam trilhar seus caminhos com sabedoria, com humildade e caráter, e que possam alcançar no seu futuro um sucesso pessoal e profissional. Luciano, quero deixar aqui registrado que é um prazer e um presente ter você em nossas vidas. Não existem palavras para descrever a gratidão e o afeto que a gente tem por ti e toda a sorte que a gente tem de ter um pai como tu. Tu é um ser diferenciado que sempre se preocupa com a gente e que sempre fez muito esforço pra dar do bom e do melhor pra gente, nunca deixou faltar nada aqui em casa. Portanto, nosso muito obrigado. Obrigado por me ensinar a enfrentar meus desafios, a não desistir das coisas e a ser quem eu sou hoje. Amamos você. Amamos você. Tamo junto, pai. Até. Ô, Luciano, ah, che fameia, un spetacolo, un struconaso a ti e a tuti i pupà che xe drio vederme noaltri. Ma ghe n'è n'antro omenaio che ndemo vedere adeso. Vai lá. O que eu lhe desejo, tudo de bom, felicidade, saúde, paz, que tu seja muito feliz no nosso lar, junto com a nossa família, que tu é um pai guerreiro, muito dedicado com a família, você vai dormir pensando pra dar o melhor pros filhos, pra família, e, enfim, não tem explicação, às vezes você não consegue expressar, mas a gente vê quanto amor que você tem pela família. Então, eu te amo muito, te desejo um feliz Dia dos Pais e tudo de bom. Um beijão grande. Oi, pai, tudo bem? Eu vim aqui fazer um vídeo pra te desejar feliz Dia dos Pais e agradecer por tudo que você tem feito por mim e pelos meus irmãos. Eu tenho a certeza que a melhor herança que você pode ter nos deixado foi o caráter e a força pra lutar pelos nossos sonhos. Feliz Dia dos Pais, seja sempre muito feliz, com muita saúde e paz. Beijo e abraço. Feliz Dia dos Pais, pai. Queria poder estar aí perto pra te dar um abraço e te desejar tudo de melhor. Infelizmente foram dois anos bem difíceis, que a gente teve que ficar mais afastado do que a gente gostaria. Mas fica aqui meu carinho, minha homenagem, meu agradecimento por tudo que tu fez por mim, por todo mundo da nossa família, pelos meus irmãos, pela mãe. E logo, logo a gente vai poder comemorar junto. Feliz Dia dos Pais. Oi, pai. Hoje eu tô aqui pra te desejar feliz Dia dos Pais, te agradecer por tudo que tu faz por mim. Saiba que eu sou muito grata pelo pai que tu é e sempre foi. Beijos e te amo. Oh, che bela, Marinho. Che cosa bela, eh? Fantastico. Alora, noaltri che gavemo pensà, Jandir Olmi. Jandir Olmi. Jandir e Luciano. Luciano. Ben, noantri volemo domandar scusa a quei pupà che se gavaria voia de verli omenaiai. Sì. Ma che tochea pensar in qualchedun, mia vera? Sì, proprio. E alora, volemo de questo momento, mi e Marinho e tuta la nostra equipe che semo qua del nostro Filò Talian, ringrasiar a quei de la Adilnet, de la Mig Plus, de la Basso Pancote, del Mercado Polivalente, de la Vodka Rajska, che xe de la Fante, de la Loja Paludo, che ghe n'è sete qua te la nostra region, Rede de Postos Buffon, de la Pian Alimentos, sì, eco, e la Bravecto e la Modelo Pneus de Bento Gonçalves, ringrasiar a lori che i xe pupà, mia vero? Proprio. E desiderarghe a lori tanta salute, tanto sucesso, tanto lavoro bon, ma che ghe dà importansia a la fameia, a l'amor, al viver insieme co la, che mi son sicuro che lori fa questo estro qua, mia vero? Ghe xe na cosa pi gratificante de un pupà, ver la fameia. Sì. Unita. Sì, insieme. La fameia insieme. Proprio. La fameia che se vol ben, che gavemo lì. Sarà che gavemo fato Luciano e Olmi piander? Credo de sì. Me go emosionà mi par lori. Sì, eco, maraveia. Che bel mestier, che bel estro, che fantastico, che belisimo, cosita sì. Luciano l'è me compare e Olmi l'è me profesor. Ah, maestro tuo, eh? Me maestro te le vender, me ga insegnà a vender. Eco, de saver el valor de un cliente. Sì. Marinho, grasie ai pupà. Sì, femo un omenaio. Femo un omenaio. Lo feto ti? Sì, lo fao. Vai, alora, vedemo. Grasie, pupà, par la vita, par le cuerte che me ga scaldà, la casa che me ga cuerto e la to compagnia amica. Grasie, pupà, pa i dolsi e i regali, par menarme a spaso inte la piasa. Grasie, pupà, par el sudor del viso e par i brasi stufi de laorar inte el fin del giorno, parché no me manchese gnente. Grasie, pupà, par le note che no te ghè dormisto, quando i soldi xera pochi, e steso no te me ghè dasà mancar gnente. Proprio. Eco. Grasie par tirarme le rece quando xera sbalià, par mostrarme la strada de la verità. Grasie, pupà, par tante volte che te ghè desmentegà de ti par darghe ale ai me sogni, ale ai me sogni. Proprio. Gheto capìo? Te ghè verto man de le tue volontà par mi ver i me caprisi, i me caprisi. Grasie, pupà, parché ti si qua al mondo, parché te si me pupà e parché tute le sere te vien casa. Questo che xe importante. Grasie. Eco, belisimo. Roger, vien rento. Come va? Ben? Eco. Bel mesajo, Marinho. Me go comoso, go dato na ratiada, due lì de... No vol dir, no vol dir, no vol dir. Eco, l'è cosita, l'è ben cosita. E el pupà xe el sataron de a fameia. E el pupà ga mai torto. E el pupà el ga sol na idea difarente. E che dir dei nostri? Alvaro? El pupà no el ga mai torto. El pupà el ga sol na idea difarente. No xe, mi me penso de me pupà, se gavea idee difarente, e se diseino su, se gavea na amicisia tanto granda al punto de dirse su, ma semo mai stati na ora de barufa, de sgrogno. Dopo, eco. De mul un co che altro, sì. Era cosita. Dopo, credo che tuti i pupà e fioi ga de eser cosita. Sì. Mia vero? Xe cosita e... Un giorno mi ghe go dito su al me fiol pi vecio, ghe go dito su e go dito: "E sta mia fidarte de star cativo co mi." Sì. Parché pare e fiol no ga de star cativi un co che altro. Mia vera? Bisogna dirsele quel che ga de dirsele, e dopo perdonarse, capirse, ndar de acordo. Mia vera che xe cosita? Sì. Eco. Xe el dialogo. A parola, sì, par capirse, par ndar intesi. Parlar, saver scoltar. El senso. E tante volte anca saver taser dele volte. Tanto. Anca. No, sì, xe vera. Ma rispetarse xe tanto inportante. Sì. E na roba inportante anca che giorno de ncoi mi penso, tel me vardar, te atualità, xe el voler, el querer, el ter. De volte nantri desmenteghemo tante cose mejo. Capìo? Te ghè rason. Pensando sol in voler, soldi, eco, capitai e cose cusì. Parché mi penso che dele volte i omi poveri i asa la eransa pi rica de tuti i altri. Sì. Te ghè rason, te ghè rason, bisogna, par quela che ghe n'è el momento. Capìo? Quando che te si a laoro, te si a laoro, quando te si co la fameja, che el poco tempo che te ghè, a colpi, parché se cambia tanto tempo, eser visto, eco, in portoghese se diz ser notado, eco, que teus filhos e a família percebam a tua presença de estar ali. Sì. Valorizar esse pouco tempo. Mi è vera che xe cusita? Proprio, giusto? Proprio. Scolta, mi go na frotola. Ah, sì. I sonadori pol postarse che dopo de questa qua, e questa qua Alvaro la conose mia. Ah, sì? Gnanca valtri. Ah, sì. Inedita. Inedita. Opa. Questa qua xe inedita. Scolta ben. Alora ghe n'era un cristian. Ve penseo che i sciopi, le arme, e xe cada volta pi moderne? Sì. Valtri che si casa. Na volta xera el tacuarì, el puxa pa trás. Sì, te ghè rason, te ghè rason. Picà drio a porta da cusina, co a varetina pa impiantar dentro. Mi go giutà me pupà in cargar cartuce. Ah, sì? E che disea, "Spera un poco"? Spera un poco, sì. Sì, parché... E spera un poco, parché se no a bestia fea ora scampar, ora che o carghea. Ma alora scolta, qua al Paraí ghe n'è baso, casa e pesca, i ga sciopi, revolver, arme, eco. Par vender con tuti i documenti, tuta adequasion, proprio come legalizà. Legalizà. Scolta ben. L'era un cristian e el ga comprà sta arma e el ghe ga dito: "Vuto mia comprar na luneta?" Na luneta. Ah. Quela che te fa vardar pi darente. Alora, sì, ciò. Lu ga dito: "Luneta?" Maria santa, ciò, ga dito, e lo che sta luneta? Costumava, ga dito, varda, sì, ciò, ga dito, varda, te a meti in sima te sciopo, prova, varda. Ca Madona, na bestia granda. Sì, gh'era na vecia via in fondo, te un 5, 6 quadri distante, el culon l'è vegnesto tuto davanti. Ah, no, quanto costa che ga tirà fora un checon là? Oh. Cheque del Sicredi, che ga fato un cheque là, che ga Che ga piasesto veder el cul da vecia. Ma pensa, ciò, ma copea tuto quel che vien davanti. Le Hannibal che no. Ma varda. Scolta questa qua. E el ga dito, mi ghe la, deso go un compare mio, che lu, e sto compare suo, che fea pasture. Ciò, sì. Che asea tuto le casote, sì, ciò, pa casar. E ga dito, compare, ciò, riva là co sto sciopo novo. Compare, ncoi te vien insieme co mi casar. Sì. Ncoi te vien insieme co mi casar, che te vè veder la roba pi moderna de questo mondo qua. Ga dito, ma sarà lo che? Prova varda che mestier. Quando che ga ciapà l'arma, che ga mostrada cusì, ciò. E lo che che el mestier lì? Ma e lo che che el mestier lì, che arma era? Sì. Vien insieme co mi, ciò. Su pa riva, su pa riva, su pa riva, su pa riva, ciò, riva in sima. Alora ghe n'era un potrero grando, bestie, ghe n'era caponi, ghe n'era mato, ghe n'era colombi carijó, ghe n'era lebre, ghe n'era tante bestie. Le pasture le ga fate i caperoni. Sì, ciò. E i xe rivai te un punto, e i ga visto via in fondo cusì, ga dito: "Compare, vidito a portela là via?" E se fa, "Portela?" Ga dito: "Vedo male, male la portela." "Vidito quel colombo in sima a portela?" "Mi sì, vedo." Male, male la portela, vemo che colombo. Gnanca la portela no vedea. Bon, e ga dito: "Sta atento." Pum! Ga dito: "Ma gheto tirà inte che?" "Te el colombo che gh'era in sima a portela." E via, via. I ga metesto 5 minuti par rivar là via. 600, 700 metri de distansa. 1000 metri era distante, rivai là via. Un carijó cusì, ta, pufete in tera. No. Lo ga ciapà in man. Copà. Copà. Ga dito: "Ma signor, ma no era ben regulà, ma no è posibile", el ga dito. Conseguiu copar el colombo con tuta quela distansa lì. Sì, ciò. Bon, el ga dito: "Ma e deso? Par saver proprio come funsiona, che no mia come mi veder anca mi." "Sì", el ga dito. El ga vardà cusì, ciò, ma era distante la casa del compare che gera de star, che gavea tre quatro colonie de tera. E el ga dito: "Scolta", el ga dito, "e come se fuse vardà", parché el vardea anca lu te la luneta, che: "Mi volarìa vardar la me vecia." la me dona a casa. Casa o no? Se la vedo. Sì. Alora che l'altro... No, par darghe un tiro, no, par amor de Dio. Dito: "Speta che vardo mi prima." Ciò, sì. L'altro el varda, el cata a casa. Ciò, te quela el regula la cosa cusì, el ga dito: "Compare, è mejo che te vardi mi." No, el ga dito, mi... È mejo che te te fermi de contar la storia. Mi vui vardar, varda ti se mi no vao vardar la me casa, la me dona. Signor. Dito: "La gheto vista?" "Sì, la go vista." "Ma alora vui vedar anca mi?" "No, mejo che te vardi via." Ma ela ndove? Bon, che finestra ultima da casa, l'à dito che, del quarto, parché? L'à dito, no. E par de vedermi, par de vedermi. Alora ciò che ga dato s-ciopo. Sì. Quando che ga ciapà s-ciopo cusì, ciò, che ga fisà la luneta, ga visto e ga dito, ga vardà e ga dito: "Gramente", el ga dito, "ma xe la me dona tel quarto. Mi go idea che ghe tiro, parché prova, varda, e ghe n'è un omo insieme, ghe tiro o no ghe tiro, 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 ghe tiro." Ben ciapà! Ghe tiro o no ghe tiro, che s-ciopo su e zo. Su e zo. Stai mia fermi, no? Alvaro! No, ma gente, stasera sì, eh. Mara, scusa, scusa, Mara. L'era lì al Mario quela. Al Mario, sì. Ti te sè vilan. Mario, fermete che te parlo, Mario! Te ghè contada oramai questa cosa? No, me penso anca se sta contada qua. Alora te ghè contada. Giuliano, te toca contarla dopo. Tuti medi mati, vero, eh? Te toca contarla quela del Mario dopo. Sì, toca contarla, eh. El Giuliano l'era mia, l'era mia scoltà quela del Mario. Giuliano, era cusita, che ghe n'era un cristian che gaveva un amico visin che se ciamea Mario. E alora, ciò, i se giutea in tuto. E un giorno sto cristian l'è ndà a laorar, el ga smentegà el celular casa. Co el torna indrio pa torse el celular in cusina, lo cata tel bagnero, lo cata te la sala, lo cata, ma la casa che gavea due pisi, due piani, e in sima ghe era i quarti. Ga dito: "Sarà su tel quarto." Quando l'è rivà tel quarto, dovina? El ga catà so visin Mario, in sima a la so parona. Maria Santa, ciò, che l'altro, caro da Dio, paia, pareo, ga dito: "Ma Mario, ti che te si me compare, Mario, de pescarie, de casade, Mario, Mario, ti che te si me amico, che te go fato avalista de l'auto che te ghè comprà, Mario, Mario, che ndemo fare ciuche e pescare insieme, ti te si un grande amico mio, Mario, Mario, fermete che te parlo, Mario!" Quela lì, quela lì, quela lì, che l'altro gnanca a balo. Speta, ga ciapà l'inbalo, caro da Dio. El nostro contrabasista el ga ridesto tuta la strada, l'altra volta de Sarandi, so drio pensar del Mario. E ancora anca rivà là, el ga dito: "Mario." Mario! Sti desmentegava, eh. El ga rivà là ancora, el ga dito: "Mario, fermete." Sonemo che deso? Bela Violeta. La Bela Violeta, eh? Vista. Ah, xe belisima. Te garanto che i to noni, i to veci, i la ga cantada. Sì. Par quela che la Bela Violeta l'è una de quele più simpatiche, disemo cusì, del folclore italian. Te ghe rason. E dopo dela Bela Violeta poso contartene un'altra? Bea fadiga, vai. Dai, vai, Giuliano, alora. Bela! La bela Violeta, la va, la va, la va, la va, la va, la va. La va sui campi la sera, sognava che c'era el so Gingin che la rimirava. La va sui campi la sera, sognava che c'era el so Gingin che la rimirava. Cosa rimiri, Gingin d'amor, Gingin d'amor, Gingin d'amor? Io ti rimiro perché tu sei bella, se tu vuoi venire con me alla guerra. Io ti rimiro perché No, no, la guera no voi vegnir, no voi vegnir, no voi vegnir. No voi venire con te alla guerra, perché si mangia mal e si dorme per terra. No voi venire con te alla guerra, perché si mangia mal e si dorme per terra. No, no, per terra non dormirai, non dormirai, non dormirai. Tu dormirai su un letto de fiori con quattro bersaglieri che ti innamori. Tu dormirai su un letto de fiori con quattro bersaglieri che ti innamori. Tu dormirai su un letto di fiori con quattro bersaglieri che ti innamori. Che spetacolo stasera, sì, tusi, ah. Che belisimo, un ringrasiamento special a valtri che si casa drio asistirme qua. Marco, vien rento. Oi. Ah, sì, che a gicheta, va far sorteio stasera? Claro, el sorteio, chi che xe drio scompartiliar, drio comentar, ga concore alora co a giacheta qua. Da Buffon, Postos Buffon. Buffon. Postos Buffon, maraveia. Mandar un struconasso al supermercado Polivalente, o mercado que tem o conceito de ser o mercado da família de Santa Rosa, da família Deitos. Valtri de Santa Rosa, gavì el Polivalente, supermercado grando, completissimo, renomado. Là ghe n'è tanta diversidà de produti, ghe n'è l'açougue che dis che ghe n'è un 700 vache picae via là, con tanta carne, eco. Là ghe n'è la padaria, ghe n'è a frutaria, entrega rancho e preço giusto, sempre preço bon, mercado Polivalente. E qua a Bento e Farroupilha, Alvaro, quando che te ocore penei, pensete, Modelo Penei da fameia Cecon, ti conosi gran ben, eco. Un saluto a Agostinho, a Igelso, a Gustavo, a tuti i so colaboradori, a tuti i pupà de a Modelo Penei, penei agricola, fora de strada, importai, nasionai, eco, qualche tipo bitola de penei, Bridgestone e Firestone l'è specializai, eco. Nigri e tondi, né? Eco, e quando che se tusa due penei te un colpo sol? Te scherso, visto? Sì, vero. Te torni indrio là. Mandai un saluto a Daniel Cercina. CBR Diamantização de Nova Prata. Portà le rode là, sae nove. Ciapà quatro penei novi là da Modelo Penei e punto e basta. Eco. Che se ciama economia, pica via. Ah, Marco, che se ciama economia, ciapa e pica via. Quatro novi, pinta. Eco, cosita sì. Va ben, me vedi lì de ndove? Nova Pádua, São Miguel do Oeste, Vila Flores, Porto Alegre, Canoas, né? Buffon là de Canoas, de Opa! Aproveitando de Canoas, vien qua alora. No, no, scolta, i me ga mandà deso qua, el grupo Gringolândia là de Canoas. Gringolândia, lì de ndove? De Canoas, i drio acompagnar. Lori che fa la comenda italiana de Canoas che valtri che gavè sonà là. Mia vera? Eco, alora i ga mandà un struconasso a Ragazzi dei Monti e nantri qua. Ma gh'elo anca i Toighi là? Sì, in mezo. Ah, i fradei Toigo! Eco. I xe brai sonar, cantar. Fa parte del grupo dela Gringolândia. Dis che quando lori sona alegra tuti quanti là. Tuti, eco. Chisà qualche ano i me mena noantri là. Sì che ndemo, e vo insieme. Ah, te vien, eh? Sì, semo primi cusini. Ma alora mi cato mejo che ti te me meni noantri. Tá, alora ndemo. Eco, va ben. Combinado. Deu, deso giusto. Marco continua. Continuo qua. Teutônia, Flores da Cunha, Bento, Timbó, Cacique Doble, Doutor Ricardo, Formosa, Balneário Camboriú, Rio Pardo, Xavantina, Fagundes Varela, Coronel Freitas, Porto Mauá, Montauri, Veranópolis. Ndemo par là Coronel Freitas, ndemo su viajar mi in setembro, su a Coronel Freitas. Opa! Spetemo, vo lasù. De mia i Iraceminha, alora, no, pasemo tacà. Marinho, ndemo su, ndemo su Iraceminha, alora, dopo. Montauri, Veranópolis, Santo Antônio do Palma, Horizontina, Xaxim, Cuiabá, Umuarama. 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 Próximo show vai ser Umuarama. Garibaldi, Itapuca, Santa Maria, Jaciara, Serafina Corrêa, Charrua, Tuparendi, Triunfo, Palotina, Ronda Alta, União da Serra, del Paraguai, xe drio sisterme, Curitiba, Novo Hamburgo, São Borja, Faxinal, Descanso, Nova Alvorada, Westfália, Arvorezinha, Tapera, Campos Novos, Lajeado Grande, Barão e Nova Prata. É, cosita. Josiel, mi volea Marinho e Alvaro qua un minuto. E mi vo vanti. Ciapa un microfono col fil qua darente, qua. Eco, pol eser cosita. Grasie, Marco! Grasie, Marco! Grasie. Eco, cosita. No, no, Marinho. Sì, Marinho, vien rento qua. Sarandì. Xe vegnesto na domanda de Sarandì. Che ga domandà se Alvaro el vol biscotini. Opa. Biscotini. Opa. Mi no so cosa che l'è. Alvaro, l'è con ti deso. Bon. Biscotini. Biscotini. Biscotini de Sarandì. Sì, te piaxe? Sta Zeni che ga mandà qua. Domandeghe a Alvaro se el vol biscotini. Ah, Zeni! Arco cane! Arco cane! No, go cognosesto Zeni, gente bona! Madona, Zeni l'è sorel, sarà drio parlar. Fradel. Fradel de una là de Montebello, la Leonice. Opa! Alora un saluto grando a Zeni. Va ben. Scolta, mi ve go ciamà valtri due qua parché valtri si ben pi veci. Par veder chi che ga la pansa pi granda. No, valtri due si ben pi veci de mi. Guadagno mi, ma. Mi, la mia, varda che bela. No, quei che xe casa, Alvaro, parlemo serio adeso. Sì, sì. De mandarghe un saluto a tuti i pupà, vero? De che i giorni de ancoi xe anca complicà de parlar, parché semo drio veder cose tanto stupide, no gh'è parole mejo, tante stupide nte le rede social, nte i mezi de comunicasion, sora un pupà, sora na mama, na mama che copa un fiol, un pupà che impienise na fiola picola. Sì, sì. Oh, ond'è che semo drio ndar? Onde é que estão os princípios de um pai, de uma família? Gente, bisogna meter na man te a consiensia. No gh'è come noantri ver un mezo de comunicasion, nostra live qua, de no mensonar. Te sè cosa che ghe manca lì? Che manca che? Fede. Fede. Religiosità. Manca fede. Religiosità. Eco. Ndare in serca de Dio. Parché chi che ga el Signor rento del cuore qua, sì, Alvaro, e dela testa, del corpo, tuto, no le fa mia che pasion, che ga amor. Sì, sì. El Signor l'è l'amor. El Signor xe amor. Gheto capìo? Ti te si tanto de fede, vero? Mi sì, mi vedo i to spetacoli, e mi no daso mia de parlar de quelo, parché mi so che guadagno parlando. Sì. Vero? Sì. E quei, mi guadagno tanto quando parlo del Signor, parché un giorno un prete el me ga dito là a Montebello: "Cada un el evangeliza de la maniera che el sa." E alora te imagini un artista, che mi son picinin cosito de rente a tanti altri artisti. No, ma no vol dir, no gh'è grandesa, ma quei che ghe piase de mi, l'importansa sì, scolta più a mi do che el prete. E i te dà valore a parole. Noaltri semo del mezo de comunicasion, sì, bisogna che oservemo cosa che ndemo a parlar. Sì. E alora ghe manca la fede. Co la fede rento de la fameja, sì, no sucede mia chi lavori là. I valori de a fameja, el rispeto ntra de pare, fiol, mare, fiol, mia vero? Eco. Semo dei ultimi tempi. Ma sarà? Despiase dirlo, ma me despiase sentirlo anca. Despiase del bon parché se la gente no la cambia mia el sistema. Proprio el sistema de viver. Sì, de viver. Semo dei ultimi tempi. Ndemo, ndemo. Semo... Infelizmente. Seto de na cosa che tante cose che mi vedo, e xe importante, valtri che si casa, che no stei cativi co noantri, parché cada un xe un, e noantri no gavemo gnente de veder co a to fameja e co a to vita. Semo sol drio parlar, sì, mia vera. Ma seto de na cosa, mi a colpi me fa vegner na mente, che i preti, mi son da religion catolica anca mi, dixe: "Ma alora semo come e bestie?" Ah, vai come che vai. Ma no femo el segnal de a crose, no ndemo a mesa, no se rispetemo, levemo su e fae a grandaia da maniera che va, bestememo, brighemo, se disemo su, no se rispetemo, ma alora semo dove? Che tipo de persone semo? O semo persone o semo bestie? Se va ben mi, che l'altri che se ciave. Che se ciave. E va ancora de più de cosa che te seri drio parlar, Marostica. Sì. No l'è mia sol na question de religion. No l'è mia question de eser catoliche, no, evangeliche. Sì, no, ghe n'è tute le religioni. No, l'è la question de eser umani. Sì, eco. Capìo? Sì, parché gnanca le bestie no le fa mia cusì. No, vero, vero. Semo drio perder, semo drio perder par le bestie. Cosa na mama? Fa mal parlar quel laoro lì, fa mal, fa mal. Un giorno i me ga dito cusita, i dixe che le bestie irasionai i è quei che l'è rento le grade là del zoologico. L'è mia vera. No. L'è una busia. No. I rasionai semo noantri. Semo noantri, semo noantri. No, parché le mame bestie le vive par istinto, le sa de tendere so fiol. Eco, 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 eco. È proprio cusì. Noantri qua, Serafina, semo drio viver un momento che na tosa la ghemo pi vista de 21, 23 ani. 23, 23 ani. Ma no, gente, noantri de Serafina, mi, Marinho, sì, noantri qua gavemo el dover, la responsabilità de farve valtri de fora sentir le cose bone de Serafina, no quei momenti stupidi lì che semo drio viver. Sì. Capìo? No ndar te le rede sociali, te grande television, par via de male grasie. Eco, par via de male grasie. Capìo? Alora noantri femo na cosa bona e un porca pipa, porca mastela, i me fa chei mestieramenti lì. Eco. Ma alora ndemo a fermarse ndove, gente? Eh? L'è vera, l'è vera. Mi, cosa che te sei drio parlar, te me dè un papel, mi sino soto, soto, ndove che te scriva soto. Alora, gente, bisogna, come che ga dito Alvaro, religiosità, fede, volerse ben, rispetarse, scoltare persone. No come che la va, no voi saver, magnar sgionfone là, buta lixo in tera, se a porta resta averta o sarada, se tira a descarga o no, la vita è tuto a grandaia, un palmo prego puxa. No, no. È come che ga dito lu, eh? Quando te pensi in ti, e dopo che i altri se rusa. N'antra, eco, n'antra, noantri pupà, mi ve conto ncoi cosa che mi go dito a me fiol. Me fiol ncoi l'è ndato vender due pie de salata. Lora xe bon par mi che son pare, saver che lu va vender i pie de salata. Sì. E mi ghe go belche dito a lu che adeso, se vol vender ancora salata, che se a impiante, ga 9 ani, e vien con mi che mi te giuto e te insegno piantar salata. Eco. Mi no voi saver de ver un fiol che va vender salata, che mi vo piantar, che la pianto dentro ta sacola e lu va venderla. Ond'è che se ga visto? Che esempio son drio dare mi a me fiol? Sì. Sì o no, Marinho? Sì, sì. Vien con mi che mi femo el cantero, ghe butemo schiti de galina, demo tore mude, ghe femo el buse, dopo ghe demo acua e te impari piantar salata con 9 ani. Ndè arar con 9 ani! Sì. Sì o no? Ma mensonemo un pochetin dei nostri pupà, del tuo, del mio. Ma ghe vol tre dì, Marinho. Al mio pupà, al mio pupà. Na volta un fradel mio el ga rumà na barufa. Na barufa lì, e i ga dato un pugno a un, ga fato sangue, solo un pugno. E vegnesto fora la storia che el podea ndar in gabia. E me pupà el ghe ga dito: "Se te vè in gabia, vegno mi portarte i fasoi parché te stei là fin che te paghi, fin che te paghi quel che te ghe fato sbalià." Visto? Visto? Sì. Visto? Noantri semo de quela, de che sistema lì. Sistema lì. Se no, se le ciapea de un toseto fora, co se rivea a casa, me dea ancora. Ciapea. No volea saver se credo che la to fameja, la tua e a tuti co la religiosità acima de qualche cosa. Proprio. No l'è mia vera? Proprio. Sì. Te recordito, Alvaro, tute le setimane pregar el rosari e ciapar a carega, virarla e indenociarse do te a carega, a carega, a carega. Alora se se indenocea, se stea là e se preghea el rosari, tuto el rosari indenocià. E l'era dificile? No. No, no. Era solo el tempo de molar un pochetin cosa che te fei. Eco. Adeso molar el computador. El celular. El celular, ma guai a fioi. Sì, ciò. Se te li moli, li vien zo el cielo. Sì. E alora bisogna meter la man ta consiensia, bisogna fermarse, dar un tempo, eh. Reveja os teus, os meus, os nossos, os conceitos, onde é que nós estamos indo? Eh? Sì. Par l'amor de Dio, gente. Eh? Semo Cada volta me par de saverla pi longa, ghe n'è le modernità, ghe n'è la tecnologia, ma e le persone? E n'antro, n'antro, el rispeto anca. Sì, no, quel... El rispeto, parché la Mara la parlea deso, noantri, prima de ndar dormir, domandea la benedision de la mama e del pupà. Pupà, varda ti che bel èster. E el nono e la nona, parché el nono e la nona anca i era là co noantri. Sì. Adeso? E mi, Alvaro, che te sera drio parlar prima. Go na storieta ben curtina de me pupà, quando che el ga fato 50 ani de maridà, lora el ga fato sta cerimonia de maridà, e gera el padre Simoneto. Opa, Giovanni. Giovanni Simoneto. E lora l'era drio far a predica, me pupà e me mama là davanti, el ga dita: "Come che xe diferente, mia vera, Alcide, come che el mondo el ga mudà", el ghe ga dita al pai. E el pai ga dita: "No, l'è mia vera, el mondo no ga mudà, eh. Che ga mudà l'è stà e persone, l'è stà e persone che ga mudà. El mondo l'è ancora quel, ancora sempre stà quel." Mia vera? El mondo l'è bel. Sì. El mondo, el Signor lo ga fato pulito, perfeto, lo ga fato perfeto. Chi che lo ga scambià semo stati noantri. Semo stati noantri, che lo gavemo strasinà. Noantri anca insieme, dele volte no... Gavemo anca un pochetin anca noantri de colpa. Sì, sì. Parché dele volte no se sa mia se quela roba che gavemo fato l'è stata giusta, no? Sì, ma sbaliar l'è umano. L'è umano. No stì pensar che noantri semo santi, ma bisogna oservar dove che se sbalia, de tender de no sbaliar pi. Mi ringrasio Dio tuti i dì, mi quando vardo el sol, mi quando vardo le me cose, quando vardo na persona, mi me emosiono coi amighi, con la conta del banco, co la fameia, la conta del banco. Eco, anca quela. E coi me picenin, coi me fioi, co la dona, co la mama, coi fradei, con tuto. E alora, parché? Ah, ma Edgar l'era mia cusì. Ma claro che mi no xera cusì. Mi no xera cusì, mi xera medo na bestiolota là, sì, sì, ma go scambià. Medo selvadego. Selvadego medo no, intiero. Go fato de cagae te a vita mi che valtri savì gnanca quante. Ma sempre che mai copà nisun. Sempre che n'è la oportunità. Sempre go provà a farme voler ben. Ma a vita no xe stata come che go volesto mi. Le condision no le me dea de voler come volese mi. Ah, mia vera? Toca viver conforme dà. Bon, se gavaria tanti asunti. Che ora elo, Josiel, nostro tecnico? 9:20. 9:20. Va fin a mezanote el programa. Sì, no, mezanote e meza. Devo, Giuliano. Ma l'è un asunto, Giuliano, vien che ndemo a sonar. Quel asunto che te ghè portà ancoi, sì, adeso qua, l'è un asunto tanto importante che go certesa, Marostica, che quei, sicuro. Son sicuro che quei che è drio che asiste, i te ga dito, ben che te ga fato mensionar quel. Opa. Parché quei che asiste quel programa qua è tuto gente de ben. Sì. Sì. Ah, le persone, e alora se noi gavemo na fascia etaria alta de gente che, sì, e noni, persone de 30, 40, 50, 60 ani, dea nostra età cusita. Eco. E alora bisognaria che tuti che ga un microfono in man che podese far quel lavoro che, quela conversa che noantri semo drio far. Sì, che porta el ben, che porta el ben avanti, mia vera, Alvaro? Che porta el ben avanti. Sì. El ben no fa mia mal. No, con certesa. Eco. Va ben. Sì, ma asa dopo, ndemo a sonar adeso. Alora, valtri che sì casa, tornar ancora a dir, no stì pensar che noantri semo santi, no semo paroni de la verità, ma xe importante parlar, parché quando che se scolta, mi domenega son ndato a mesa, e el prete Ivo me ga dato una pafete te na recia. A mi. Ah, sì? Sì, eco. E alora, cada un el capel el ghe va ben, da so maniera, mia vera? Sì, alora bisogna oservar, e el prete no el fa par portar rabia, volerme mal. El lo dise parché el ghe vol ben ae persone, mia vera che xe cusì? Alora xe scoltando, convivendo insieme che se impara e se pol scambiar. Eco, eco. Xe cusita. Proprio cusì. Pronto. Eco, bisogna eser inteligente al punto de scambiar. Sì. E scambiar par mejo, eh. Eco. E quando che se sente che barufaiade lì, che stringe el cuor, fa mal, fa mal. Fa mal, fa mal, mi me sinto mal, ma parché quando vedo Serafina, parché che Serafina ga che notisie triste lì? Mi no gavaria caro, gnanca no sol Serafina, né? Sì, ma sì. Te lighi la television, mi go... Xe un posto più picolo e alora te senti de più. Sì. Vincenzo el manda a smorsar. Qua, Vincenzo, quando che el sente, giusto lu. Giusto, Vincenzo, quando lu el sente che gh'è una notisia trista, el manda meter te desenho animado, che lori, el ga rason, lu che el ga 9 ani. Sì, sì, sì. Sì, sì. Bisogna imparar anca coi toseti. Te ghe rason, e se impara, certo. Parché lori ancora, com'è che... I ga la inosensa, i ga la puresa, i ga la puresa, la inosensa. Eco. Sì. Vai, Alvaro, che mi vegno insieme. Ma no l'è mia l'intervalo adeso? No, dopo l'intervalo. Ma parlando de intervalo, mi ghe mando un saluto a Bibiano del supermercato Polivalente, ghe mando un saluto a tuti quanti de Bento e Farroupilha che ghe n'è là, la Modelo Penei de Bento Gonçalves, la Bravecto, la Pian Alimentos, Lojas Paludo, todo mês de agosto, produtos com até 60% de desconto, aproveite! Paludo, sua moda, seu estilo, de pi de 2000 marche lori ga là. A rede de postos Buffon, che ndemo fare el sorteio qua na s-cianta de la gicheta, belisima. Gavemo la vodka Raiska, vodka che fa le mejo caipirinhe, Baspan, a Baspan, vardè qua, Basso Pancotte, el mejo stival che ga pestà inte el Brasil, la Mig Plus, rason par bestie bovine, polastri, poedere, porchi, eco, beche, piegore, cavai, bestie bele e sane che vol el produto de la Mig Plus, rason. E a Adilnet, provedor de acesso internet con tecnologia fibra otica. Proprio cusita, giusto? Ndemo a sonare! Sì, avanti alora, dai Giuliano. Il grillo canta solo per amore, la pioggia cade quando il fiore muore. È bello il fiume quando l'acqua è pura, ma questo uomo non lo pensa mai. Sapete perché il mondo va? Perché intorno al mondo gira l'amore. Allora com'è? Oh mamma, dime tu, avevo un bel biondino e adesso non l'ho più. Caro bebè, tu non lo sai, chi non ha soldi non mendica mai. Caro bebè, la verità l'è una campana che vien e che va. Caro bebè, tu non lo sai, chi non ha soldi non mendica mai. Caro bebè, la verità l'è una campana che vien e che va. Il cuore tuo spende una candela, non può buttare all'aria un grande amore. La guerra fa suonare le campane, ma questo uomo non lo pensa mai. Sapete perché il mondo va? Perché intorno al mondo gira l'amore. Allora com'è? Oh mamma, dime tu, avevo un bel biondino e adesso non l'ho più. Caro bebè, tu non lo sai, chi non ha soldi non mendica mai. Caro bebè, la verità l'è una campana che vien e che va. Caro bebè, tu non lo sai, chi non ha soldi non mendica mai. Caro bebè, la verità l'è una campana che vien e che va. Mi dici non pensarci, bambina, la vita è una speranza che cammina. Nel cuore ti ho lasciato una stella, cammina che la strada si fa bella. Sapete perché il mondo va? Perché intorno al mondo gira l'amore. Allora com'è? Oh mamma, dime tu, che il grillo del mio cuore per me non canta più. Caro bebè, tu non lo sai, chi non ha soldi non mendica mai. Caro bebè, la verità l'è una campana che vien e che va. Caro bebè, tu non lo sai, chi non ha soldi non mendica mai. Caro bebè, la verità l'è una campana che vien e che va. La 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 la, la Eco, che belisimo! Come i disea là del carnaval? 10! Boh, Alvaro. Scolta, andemo a far la origine dei cognomi, parché ancoi nantri ghemo cognomi speciai, parché xe Vicenzi, ndemo a parlar adeso. De Luciano, de so fameja. De Belmondo. E anca de Olmi, fameja Olmi, sì, de Zandir. De Zandir, che xe... Lori che xe de a Belmondo Material de Construção, che xe i nostri patrocinadori. La Belmondo Material de Construção de Guaporé e Serafina, là te cati tuto quanto en material de construção. La tinta, la parte eletrica, idraulica, la legno, le finestre, acabamento, bagnero, tuto, tuto. El posto giusto. Qualche peseta, eco, da construsion civil, te cati là. E una persone semplice. Sì, ciò. E nostre, mia vera? Nostri amisisimi, eco. Xe un piaser, na alegresa parlar de lori. E alora, parlando da origine dei cognomi, ndemo a parlar adeso da origine del cognome Vicenzi. La origine del cognome Vicenzi la vien dal nome latino Vicentius. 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 Maraveia. Xe mia quei che vien da Vicenza, parché tanti pensa che xe quei che vien da Vicenza, ma xe mia. Significato. Vicenzi significa le persone che vinse. Opa. Guadagna sempre, dal latino vicens, che la vinse sempre, vitoria. Ga el nome bel che Vitoria, eco. Maraveia. La difusion, dove che xe de pi Vicenzi, xe nela region del nord Italia, Emilia Romagna, la Lombardia, tel Veneto. E dove che xe de pi Vicenzi, xe nela cità de Mantova, Modena e Verona. Maraveia, eh? Capìo? Sì. Eco. Ndemo a parlar adeso da origine del cognome Olmi. Olmi, eco. E alora, la vien da la carateristica de una località che ghe gera tante piante de olmo. Opa! Tante piante de olmo, piante che se cata in Europa, in Asia, America del Nord. No solo in Europa, ma sì in Asia e America del Nord. Pol aver origine anca da cità de nome Olmi, che se cata in provinsia de Treviso, Pistoia e Cremona. Parlando in Pistoia, xe na cità in Italia che pochi cognose, pochi sa, ma ga tanto de aver con nantri brasiliani, parché xe l'unico monumento in Europa dela Força Expedicionária Brasileira, dos combatentes que saíram daqui, que foram lá combater na guerra, tem um monumento lá em Pistoia. Alora, chi che va in Italia, che pasa darente de Pistoia, o chi che va là banda Pisa, là par che bande, ndè rento a Pistoia e vardè el monumento da Força Expedicionária Brasileira, che è in homenagem aos que combateram na guerra là in Italia, capìo? Che epoca era? Mia la FAB, Forsa Aerea. Forsa Espedisionaria, Forsa Aerea. Sì. Eco. Va ben, bravo. Alora, Olmi. Significato, alora, significa, ghemo parlà prima, pianta, né? E l'ambiente dela cità de Olmi, o persone che lavorava nela cità de Olmi. Alora, significato, o la pianta, o cità che lavorava in Olmi. Va ben. E la difusion? Dove che ghe xe de pi Olmi xe na region da Lombardia, Emilia Romagna, Toscana, e dove che ghe xe de pi xe na cità de Brescia e Firenze. Maraveia, eh? Eco, parlà alora dei nostri patrocinadori, i cognomi. Sì, nostri patrocinadori, ah. No, no go mai sentìo dir. Qua ghe n'è persone, piante, Olmi no. Ghe n'è olmi, eh? Tanti olmi, tanti sì. Olmi. Va ben. Toca vedere che tipo de pianta xela quela lì. Parché xe na pianta, che ghemo fato na ricerca, volemo ringrasiar a Franco Saccardo, né? Sì. Che ga fato la ricerca. Ah, sì, a Franco, eco. Sempre parsero che me giuta tel nostro filò talian. Mi ringrasio a Josiel, Marco Marsaro qua, vien qua Marco. Gheto ancora qua. Mario! Mario! Marco! Marinho! Vento! Fenimo, Marinho? Sì, fenimo, vero? Dopo mi vao banda i sonadori, eco, fenimo anca banda. Mi ghe mando un saluto a quei dela Dilnet, provedor de acesso a internet, l'Amighi Plus che rason par le bestie, Baspan, el mejo stival del Brasil, Polivalente Supermercado de Santa Rosa e Mercado Vitória qua. Sì, qua. La Serafina, vodka Rajska, vodka dele mejo caipirinhe. Paludo, saluto a Camilo Digo. Camilo Digo. Eco, Camilo, struconaso a ti, to fameia, a tuti valtri. Mese de agosto adeso fin 60% de desconto, loja Paludo Tuse. Rede de Postos Buffon. E alora? La gicheta. La gicheta. Dopo. Dopo. Indovinela, indovinela. La indovinela. Ma gente. Ghe xe stà tanti che ga indovinà. Ah, tanti che ga tirà darente. Mi go fin mal de testa de tanto che go pensà e no go descobrio. Go mia indovinà. E la me testa la xe mia picola, eh. Oh, insieme, presta ben atenção. Insieme, insieme, vai. O pai do padre é filho único do meu pai. O que eu sou do padre? Então vamos lá, é muito simples pra entender. O pai do padre, o pai do padre é filho único do meu pai. Se ele é filho único do meu pai? Se ele é filho único do meu pai, sou eu. O que eu sou do padre? Pai. O pà. Pensar che xera lì. E xera pupà. E a resposta. Giorno del pupà. Domanda sora el pupà. E la resposta? Xe el pupà. El pupà. Giusto, sì. Punto e basta. A Pian Alimentos, la Somparcan Gati e Pesi, la Rede Postos Buffon, Bravecto e anca Modelo Penei de Bento Gonçalves. Eco, e mi voi aproveitar questo momento, Marco, anca ti dopo, penso mi, a mandar un omenajo al me pupà, che xe casa drio compagnar, che incoi la live xe special del pupà, e alora mi go el me pupà ancora qua insieme con mi, un saludo special, e mi go poche parole da dir, ma grasie de tuto quel che te me ga insegnà e de tuto quel che te fè par mi e par la nostra fameja. Grasie alora al me pupà. Oh, ben parlà. Adeso ti, Marco. Sì, mi, me pare Euclides Marsaro, né, una persona che fa tanto anca pa so fameja, sei fioi, e alora un struconaso a ti, e grasie de tuto. Marinho. Mi lo go perso, ma infati. Se ricordemo dei boni momenti, anca mi. Despiase. Ma mi go na storieta de me pupà che quando che se ga maridà, l'è ndà a star de afito. Afito. Afito, savè che l'è afito, aluguer, né? Aluguer. Eco, e alora ghe n'era na casetina là, e el dormia insieme col milio, coi rati. Sì. E i primi Dove che gh'è milio gh'è rati. Eco, sì. Sì. E alora la casa l'era el paiol, i dormia nel mesmo posto. E quando che el ga ciapà i primi soldi, la pasea fero, la sopresea, tuti i dì. Le prime, le note. Le prime sedole de soldi. Capelone. Le prime sedole che lu ga ciapà, che i era questi qua i è mei, del me sudor, lu la sopresea tuti i dì. Ma i vedea soldi na volta l'ano tante volte, tanti, no? Alora ghe saria tanto de parlar dei pupà, mi anca voi ringrasiar a me pupà par tuto quel che ga fato par mi, quel che me ga insegnà, e i momenti che semo stati insieme, eco. Sì. E i esempli boni de eser gente bona, de farse voler ben, anca a mama e tuto, e adeso che gavemo i fioi de portarse avanti. Josiel ga perso so pupà, che l'era, quanti ani che gavea, Josi? Dove, no? 10 ani, alora, varda, noaltri perde el pupà, se lamentemo, alora calcula Josi, querido, perso el pupà con 10 ani, alora, ma a mama a xe ancora lì, se Dio vol, vero? Che la fa papel anca de pupà. Sì. Giusto cusì? Eco. E a tuti i pupà dei nostri patrocinadori, valtri che gavì pupà, tendeghe ben al pupà, vardè de star insieme, de strucarlo, de volerse ben, de rispetarse, de rispetarse. Mia vero? E a grande maioransa i pol speciarse dei so pupà. Ma sempre. Qualchedun, qualchedun a colpi speciarse del pupà, ma a grande maioransa specieve dei pupà. Specieve dei pupà. Mi vao banda i sonadori. Eco. A tuti quanti un struconaso! Fin marti che vien! Sì. Che gh'elo? Che gh'elo? Cosa gh'elo? Scolta, Marostica, vui dasarte qua, go portà un regalo a ti. Ah, sì, eh? Parché noantri gavemo un laoro tanto bel, co le lei de incentivo a cultura e tal. E ti te parli tanto del programa nostro italiani che se gavea de la television. E mi te daso qua due DVD dei programa co le musiche, ciapa qua. E gh'è i due programi qua, co le canson, che te doperi anca dei to programi del radio. Sì, sì. Le due reviste che gavemo fato. Mi na volta go participà del to programa. Sì, ma claro che sì. Mi, la Meia e la Débora. La Meia, poarina, sì. Fotografia. Maraveia, varda ti, ah. E vui dasarte qua un libro. Ma gente. Questo qua, vui dirte, l'è un disionario talian-portoghese. Cusì ancora si parla a Monte Belo do Sul. Opa. Alora, chi che ga fato el libro? Jorge Norberto Ecker. Scolta ben che la storia qua. Lu no l'è mia scritore. Lu el rangia machine de lavar roba. Sì. Ah, sì, eh? E alora in 8 ani, intanto che el ndea a rangiar le machine dele case, lu ga ciapà le parole che i parlea a Montebello. Che bravo! Complimenti a lu, no? E el ga fato quel libro qua. E alora un regalo anca par te. Importante. Va ben. Giusto? Sì, giusto. Grasie, mi go parecià gnente par darte. No, ma mi fai gnente, mi. Che vergogna, eh. Basta la to amicisia. Maria Santa. E par finir, noantri femo una canson. Ah, sì? Che catemo che la merita in questo momento qua, par tuti i pupà, par tuti voaltri, noantri, gnanca un dei tre gavemo i pupà, el mio e de la Mara l'è el medesimo. L'è el medesimo. Sì. L'è ndato con 55 ani. E vostra mama? Sì, l'è ancora polito. Grasie a Dio, 85 ani, ma la è lì. E anca Giuliano che ga perso so pupà, ma la so mama l'è, sì. 61. E lori due anca i è pupà, alora par valtri due. I me due fioi, eco. E lu ga na bambina. Bravi. E noantri femo un omenagio. Al me omo anca, alora, pronto? Un omenagio ai omeni, ai omeni. Ai pupà? Ma co na canson a la Madona. Opa, bravi. La Madona l'è mama de Gesù Cristo, sì, e l'è nostra mama. Mama dei pupà, mama dele done, mama de tuti. Core mia valtri casa stare in denocion, no, vero? No, no, ma sì, star sentai, eco. Ben, mi ringrasio a valtri che sè vegnisti. Grasie, caro. Un ringrasiamento tuto quanto special in nome dela nostra equipe e dir che gavemo un rispeto tanto grande par quel che valtri sì e par quel che valtri fè. Grasie. Vero? Va, sì profisionai, no ghe xe ndove che se va che no i sa de valtri. Capìo? Che bon, che bon. Pal bel lavoro che gavì fato, par quel che gavì piantà, pa el legado che sì drio asar, che ancora cantè tanto, ma che ndove che valtri pasè, portè alegresa, diversion, momenti agradabilisimi co le vostre cansion. E sì, e sopratuto robe positive. Positive, sì grandi profisionai, eco. Mi ve considero un dei pi grandi, se no sì el pi grande grupo de musica taliana che noantri gavemo, italiana, del nostro Brasil. Grasie. Se no sì, sì, con sicuramente un dei pi veci anca, vero? Sì, sì. Dopo de Valdir Anzolin, grupo Ricordi, semo noantri. Eco. Va ben. Sì. Cosita, alora. Alora, in nome dela nostra equipe, un ringrasiamento tuto quanto special. Ah, sì, l'ano che vien, idea che vien la Festa Italia, semo drio veder se... Opa! Eco, cosita, sì. Alora, no, con la cantoria italiana che gavì participà. Te ghè el numero de telefono e tuto. Sì, sì, sì. Alora, grasie, gente. La ultima. Vegnimo, vegnimo ancora, se te... Sì, un omenagio a la Madona e a tuti i pupà. De l'aurora tu sorgi più bela, coi tuoi ragi far lieta la tera, e fra gli astri che il cielo rinsera, non vi è stella più bella di te. Bella tu sei qual sole, bianca più che la luna, e le stelle più belle non son belle al par di te. Bella tu sei qual sole, bianca più che la luna, e le stelle più belle non son belle al par di te. T'incoronano 12 stele, ai tuoi pie piega l'ali del vento, de la luna s'incurva l'argento, non vi è stella più bella di te. Bella tu sei qual sole, bianca più che la luna, e le stelle più belle non son belle al par di te. Bella tu sei qual sole, bianca più che la luna, e le stelle più belle non son belle al par di te. Gli occhi tuoi son più belli del mare, la tua fronte ha il colore del giglio, le tue guance baciate dal figlio son due rose, le labbra son fior. Bella tu sei qual sole, bianca più che la luna, e le stele più bele non son bele al par di te. Bela tu sei qual sole, bianca più che la luna, e le stele più bele non son bele al par di te. Ciao, ciao. Grazie. Bacio. Ciao. Bacio. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Bufon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Bufon, então tá bom. Bufon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor.